Puila lamsogo chini Kok TV o tini sanja jorani madam Ati no. Tamo hwnkhe khwna to jotoni no kaisa thwngkwrwngni kaisa chongmarini lekhamung. Khwna to 2 tarik March eba 2023. O salmari o khwna belai kheno lukurokni naisingjak chongmari, chongmarini bisingtwi lekhamung o khwnani o ledger vote. Sabo kwplai no, sabo kecheng no. Hwnkhe tabuk madam bai kok kwrwngna naimani hwnkhe mono je khwnani bagwi lukurokno tamo khe kok kwcharnai, jemon tongthotok, chathotokni bisingtwi eba tai kaisa kaisa kamio, kaisa kaisa amchaio baji pelaimung eba nwnglaimung chalaimungni bisingtwi nwng tabuk lukurokno tamo kok kwcharnai ba lukurokni tong kwchang tongnani bisingtwi bobo hai kok rinai lukurokno. Aw, norokno belai kheno hambai, sanja kaham. Tei Tripura hasteni joto chini, bises khaiwi joto dophano no ang sanja kaham janogo, hai phano chini Tiprasa rokno belai khe nangkukmani jorao borok bai kok kisa kwcharmung hai kwcharnani jora manmani bagwi nirokni channel no belai kheno hambai. Tei jotono no sanja kaham. Kok khe orono chini Tripura hasteni halok chwng nai naikha hwnkhe agi bosor rogo bahaino belai kheno rajniti no twiwi belai kheno khoroksa tei khoroksa naisre laimung, takhuk kaisa dogan kaisa chalai manya, pukri khorsa twi kuklai manya, kuar khorsa twi nunglai manya. Mui takhuk kaisa bai takhuk kaisa mui tunglaiwi chalai manya. Omo hai khlaiwi rajniti thwnglainani thang thani o chini sikhak bwkhak omo hai khlaiwi hamjakmung sikhak jaklai thangkha. Abono chwng nugo. Aboni bagwi o bisi rogo thangnai, bises khlaiwi thangnai 2022 ni 21, 21, 22 o jephru bubagra phaimani pore wngkha hwnkhe no hamjakmung boyar sipsama hai nukjago. Tei thangnai ADC ni election phro aphuru rok bo chwng nukha, tabokni vote tak thangnai 16 tarik February ni vote wngphuru aphuru bo chwng nukha je sara Tripura rajyo o jodio chini agini practice o khe chwng nugo je onek jona kisa masa manthai no twiwi rajniti khaio, mane to kono na kono babe khoroksa mungsa mungsa manani bagwi no chwng rajniti ma khaio hai se. Hwnkhe a manani thangthani o no tama hwnai odhikar phano manthani potre potoi deba rang ri manthani eba position malaithani. Ebo hai kheno sek prek laimani bisingo no khoroksa tei khoroksa hingsa kharsi risi phailaithani no bulai toklai bwtharlai aborok to chwng manglai phailaima nugo. Haphano bubagrani kaisa no naharmung obo wngkha khe no raja rokni bwkhano chwng ma bujinai, raja rok wngkha belai kheno hamjakma kwbang. Borok mokol kolsa bai tabuk hwnkhe to assembly o nai naikha khe kwbangma ministers, kwbangma MLAs obo hai chwng nugo. Tabuk ADC o bo chwng EM rok, CEM, deputy eba khe MDC side rok khe nugo. A system mane to, mane rajyo no rajotwo khlaimani mane to rajokiyo hai kheno borok bo kaisa janja department baklaimani aswk siba, phiya ba rajotwo khlaimani no bobo kaisa, tamani sanai abo chwng agi raja wngkha khe bo khoroksa khe rule khaikha, tabuk khe bo kwbangma khlai team khlai khlaikha. Abo khe no rajniti. Saichung khe rule khaimani hwnkhe khe abo khe rajani rajtontro. Hwnkhe oro jaga o chwng obono no ma hwno je chini tabuk bises khlai chini somaj ni kokno tai se phano nwng kisa risi sakha je nungmani chamani. Chini borok rokni halok manjumani khe hamjakmani manjulaina thangthani ta jemon chwrai achai khe bo chuak bai, kaiphro bo chuak bai, jaiti kwrwngma bo chuak bai. Bebakno takhuk bukhuk bai achuk bachak laimani bebakno chuak no kwnwi kwchar mediator hai khlai khoroksa tei khoroksa bai kwrwng laimani. Tai thwilai phuru bo chuak bai. Thwiphuru bo chuak bai se ma thango hai se. Chini somaj rok khe kisa chuak bai, tamai sanai chuak bai koboljak dopha hai. Obono chini kaisa agini simini parampara chini obo haino wnglai phaimani. Hukumu, hukumu ta. Obo hai khe wnglai phaimani. Hai phano idaning o chwng nukmani hwnkhe agini khe to okra rok nungo, tabuk hai kheno chwrai bo nungo, tabuk khe even bwrwi rok porjonto chwrai chwrai nungnani chengkha. Abo khe Ingraji bai double O, T double O. Too much hing kaisa tongo English o kaisa word. Single O ya, T O ya, T double O. Hwnkhe mane jephano phano laijak. Tongthokmani bo laijak, hamjakmani bo laijak, naisre laimani bo laijak. Obo hai khe mane khamaimani wng bo laijak, ojuno kwrwi khani mol. Chathokmani bo laijak ta. Laijak, hwnkhe khwnathokjakmani bo laijak, kok samaro bebak se laijak, laijak, ek kothai double O T, double O too much mane abo hai wngwi tongo, tabukni mol wngkha hai. Aboni bagwi chwng obono nang sanani muchungo, kwkrwk khe uansukmani abono juda, phegwi uansukmani abono juda. Aboni bagwi chini Tiprasa dopharok wngkha khe bises khlai ang obono koinani muchungo. Omo hai chini tabukni situation, chini dopharokni jora. Uansuk naikha hwnkhe chini belai kheno kirima chwngsa na chini rajnoitik babe chini odhikar tongo. Rangkhok puisani odhikar kwrwi abono ang barongbar ang interview robo sakha. Chini 2026 delimitation phai tongo bwskango. Tabo election ni pore khe tabo chini 2026 ni delimitation. Luk gona nangmani after 10 years, 10 bosor ontor ontor luk gona nangmani, abo gonona wngmani baino seats bari rojago. Hwnkhe aro jagao tabo phatar hani tokha kosom rok ni khe to mane borok ni jonosongkha kwbang. Aphuru hwnkhe tabo chini pahar jar rajyo tar hin jeta CPM rok ni slogan tongmani. Abo tonglak. Aphuru hwnkhe borok twma khlainai, tabo chini yang kheno 20 ta 20 ta no tongnai. Boroni yang kheno tabuk 40 ta tongmani, general o tongmani. O 40 ta bo borok 70 pha khlai mano, 60 pha khlai mano. Wng aphuru hwnkhe pahar jar rajyo tar a motto, a formula tonglak. Hwnkhe aboni bagwi bubagra bar bar sai tongo chini last fight. Hwnkhe abono naharnani thangthani hwnkhe chwng sudu tamni election no chwng khatung lainani, khamai lainani, abo kok kotor ya, tabo chini dophani Tiprasani hwnkhe no duita doroner fight wngwi tongo. Kaisa hwnkhe no o hani bwsa oro tong thangnani solution, survival tei existence ni, tei kaisa hwnkhe no rajnoitik babe state o rule khainani. Duita dui jagao, sikede duita dui dhoroner. Abono chini borok rok hoito bagwi uansukmaya kwbangma no tongna. Aboni bagwi chwng tabo election no pass wngmani abo to chini kaham no. Hai phano chini central government bai jeta fight wngmani abo to tamo borok bo jaga twi khe chwngno solution khai rwnai, bahai bo wngnai, chini permanent solution ba bo jaga twi wngnai, ba 50 bosor pore de wngnai, 30 bosor pore de wngnai, ba tabok no de wngnai. Abono teibo kaisa chini ekta tension tong tongo. Oro jaga o election pass wngo ba kaisa election pass wngnai contest o khlai lai, pode pod rajniti khlai lai tongo chini dopharok bo haino. Ai hini pass wngo hwnwi chwng tongthok lai chathok lai overload khlaiwi khoroksano thangwi yaklai rikha, khoroksano thangwi hwnwi rikha, buwi rikha, tawi rikha, over khlai tongthokmani aboni yakni chwng belai kheno ma katinai. Abo kaisa. Acha, tei kaisa thanglaisinai tei kaisa line no. Je thangnai kisa sal swkango Haridhan Debbarma bo khoroksa advocate. Belai kheno bono bui sinio, belai kheno bo samung kaham tangwi bo tongo hwnwi ageo bo puila sinijakmani. Er porebo bo je somoyo Khumulwngo kaisa gothona gothi choli thangkha bubagrano je TPF party rok je bono daga chopha aphuru khlaimani bubagrano belai khe man sorman rohormani belai kheno man hani khlaimani bubagrano aphuru TPF ni ojoma president Patal Kanya Jamatia. Abono twiwi Haridhan Debbarma aphuru kok phirokha je bubagrano twiwi aswk ta thwnglai sidi hinwi bo mukti bai kungti bai wngwi tongmani. Phiyaba aboni yagulo tabuk kisa thangnai salnwi saltham bo nukha kaisa interview o je Greater Tipraland bahai khe manai, bahai khe maya hinwi bo o kok samano twiwi nwng tabuk bini kokno tamo phirokmung rinai? Aw. Chini takhukno ang borom khlaio. Ang kaisa channel o bo sakha. Boni kok wngkha khe ang bono bisi kwdwkma rwngwi no sinio. 1990, it was 1990, from since 1990, ang bono belai kheno kaham khe sinio. Bo bo ano belai kheno kaham khe sinio. Kok khe oro jaga se ang present boni activities rokno nukmani pore ang obono no sanani muchungo. Jodio nwng dophani bagwi hajagwi no dophano hajagwi no tongkha khe tangwi thansa o phaimaya wngba. proshno kaisa. Ek number. Tei kaisa hwnkhe tang nai nai di, chwng tabo Rampodo ni kok ba Atul Debbarma ni kok, chini borom gwnang song borok ni kok no, kaisa borok ni kok no borok rok jephru phano chini borok rok khna thokjakya, khuju khe taijakmani kok hwnkhe obo hai. Je jaga tiring hwnwi, tiring hwnwi borok rok buthuk susa khlaiwi chini borok rok ekkalin ri kanliya, rinai borok kanliya, mane thungproi kwmai thangkha. Even ki wngkho tamo hwnai, jaga jaga ni chini hathai haphung twisa twipei jotono kwmanani chengkha. Buini tokha kosom rokni kok bai pharjagwi paikha. Chini kam borokno chwng important romaliya wngwi thangkha. Mentality chini wash off wngwi thangkha. Aphro jephro je tring hai tisanai. Aborok ang tini honor khai baksa swngcharo kwrwikha, baksa tongkho. Haiphano ang borokno honor khaiyo. Aboni sate sate tabo Haradon rok bo haino, mai kheno, aphro rokni simi no chikon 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 khe mane junior khe phailaimani ta iko. Hwnkhe kheno borokno omo hai khe dopharokni kok rok sama khna thik nai haiphano kok khe oro si tiring hwnwi kaisa kok tisajakmani aroni bising tikhlai chini bororok bebak no dophano hajak rwngliya, chini hukumu mukumu no siniliya, jora jora ang kok Tripura no kaisa jora jora ang prosongsa khai ma sao. Kwmajak refugee kolojak rokno tisai tubuwi, Komol Koloi, chini takhuk Komol Koloi bortomano chini health department ni EM. Bo je media to agi to kwrwi, hwnkhe bo kok Tripura, bo chini omono hukumu mukumu no phunukmani bai borok rokni bwkha thangsai phaio. Chwng bahai tongmani abono borok rok tei waisa remind khlai mani bagwi ang bono hambai marwi jora jora samani hai. A tiring bo, tiring hi homani bai borok rok kuthumwi beda aphro New Year wngthwng wngya thwng. Haiphano borok rok tiring hwnwi jotono kuthumwi je chini dophani kaisa halok sama mani a dino bo tangwi kebengna kwlai. Abono tei onek somoi controversy wnglaikha, omo ta bo Rampodoni kokno twibo ta, Otulno twibo ta, borok rok khungsu khe taijago. Borok khe Roman script no bo kebengo. Hingke tini o Haradonni kokno sana thangthani khe obono ang sanani muchungo. Dophano hamjago hwnkha khe tabok borok rok joto thansa wngmani, tak tiringo buthung wngma jaga kok halok bolaiwi komse kom chwrai rokno sisa rokha. Date ba aphro de New Year wng tongkha wngya abo kok kotor ya ble. Nini borok rok sisai phaimani, thansa wngmani, abono nwng positive nahadi ta. Ar tabok de bubagra no rok prewi borok rok thansa wngmani. Thansa wngthani no phan ek der mas bisingo no ADC yaphao nai phunukha bubagra. Hingke o thansa ni mari bai no tabok sara Bharat borsho lilagwi tongo. Even phatar ha porjonto chini arni thansa no jodio chwng belai kheno kisa minority microscopic wng thangkha hai phano chwng je oroni origin, o hani bwsa je chini laibuma kwthang tongmani abo to itihas to tong ble. Hingke a thansa khe tongmano tani Horidon khe oro phaimaya wngkha. Ar Patal no ang hwno. Ang tei kaisa channel o bo kok saka, bo borok rokno imang phunukha, birman nangwi tongkha, bwsa 200 taka khe phal ma chakha, bolongni thablong somoi bwlam hai khe ma chakha, thaipung ganthai rwui ma chakha. Chini borok rok aswk khe rajniti thwngna thangthani emon khe, mane, emon khe hao kwlaikha tei sanani moto ya. Omo hai jora o bo saka chwng mukti manani khe Bangladeshi go back, borok no rohobaya hwnkhe chwng vote si rwliya, vote boycott. Okay, well and good. Hwnkhe aro jaga o no stick up wngwi tong tongkha khe bo tamo wngkha boni TPF no mwthang tongkha khe tamo wngkha mungba. Hwnkhe bole mwsano bole kiripho singhoni bukhugo yak rwma hai. Tini bubagra de, tini phatar hani tokha kosom phainai rok bubagra hajakmani, sei de borok hajagwi mano ba. Tabukno chwng nukmani ble ang bono honor khlai sonman khaio. Thik no khoroksa bo bwrwini bisingo leadership kaham, ta Horidon rok bo kaham. Do, kaham hi manikha. Kintu borokni finishing bahai ba. Boni finishing no nwng naharna ba. Abo boni, tabo boni mileage, phatarni tokha kosom rok to chini borokni leadership kasai phaikha hwnkhe bono bahai khe crush khai mano, bahai khe sukurubui rw mano. O bai khe borok plan khai ble. Tabok bo pass wngliya mane to bo to boni mileage kwrwi kha rajnoitik babe leadership no chini borok dopha bo yachakliya. Phatar hani borok to chini borok no borok songwi kono din rajniti khaiya. Abo clear. Hwnkhe tabo Horidon babu no ang obono sanani muchungo je bo bubagra no tangwi kebeng kebengwi kok sakhana. Jodi bo bubagra no kebengwi tongkha hwnkhe chwng dopha le phiyokjaknani nango, innocent borok rok phiyokjaknani nango. Hi homa jaga o bo alternative tei kisa better tei kisa kaham kok khe bo lama phunuk di. Okay, chwng Horidon ni gun gainai ta. Hai de, hai dosala. Hwnkhe bo tangwi bubagra no, bubagra hwnkhe tabok bo haino bubagra ni hamung bubagra rok chwngno naikolmani hamung abo tabuk bo chini aro bahai komol ya kho. Aboni bagwi o bubagra Pradyut Kishore Manikya Bahadur, o Manikya dynasty, obo je, boni, tamane a Manikya he hwnmani. Abo bumung, abo chini olongka, ang thangnai ni omo channel o saka, abo chini gorbo. Hingkhe a jinis Horidon ni aro kwrwi ble, ani aro kwrwi ble. Acha, do tei kaisa kok, last question thanglai sinai, tamo khe jora bo kisa pairwk pairwk ba, khwnani chongmari, khwna to, kainwi kaitham political thwngnai rok tongo. O political kainwi kaitham thwngmani bisingo nwng khwnani bisingo a samung sabono bisi asa kuk? Abo to, ang as a Tiprasa wngwi, thangnai, chini ADC no tei waisa muitu khai sawano. ADC o srasani bisingo no chwng bubagrani leadership no belai super leader hai khe chwng nukha. Chwng tei bo hai khe no tabuk borok rok phiyokjaknani muchukha. Dirgo, 70 years ni si saka wngwi thangkha. Chwng je deprive wngmani o ha o. Wngkha khe daily rape khlaijago, daily gari thuthai bwtharjago, daily pode por khe gang rape khlai bwtharjago, chini kono justice maya. O jaga o hama rohor maya wngwi tongo, Choitro mase o harpe kepego, hama maya wngwi arok thwima hai. Omo hai khe rang sama hai wngwi tong tongma jora o bubagra ni twikhlai chwng kisisa chwng a samung nukhorwi tongo, aboni bagwi chini borok rok, bises khe baksa busu to buchiya tongkho tabuk phano. Hwnkhe besir bag no 80% or more than 80, 85% chwng expect khlaiwo chini borok rok tabuk le buchikha, bubagra no loge rwui borok mane mukmuwi no bubagra no, loge rwi tongmani jora ang asa khlaio, Tipra Motha o kheto borok kwplai wngmaya phano. Kwplai wngnani to sombhabona tongo, hai phano majority nai phaiwi mano, hai phano majority wngya wngwi bahai no borok factor wngwi tongnai. Tipra Motha sara kono government khlai maya, obo hai factor wngwi tongnai. Good. Karon, abo hai ani dharona. Karon obo chwng sai mano, borok rokni thani o chwng sai mano, sabka saath, sabka vikas, sabka prayas ni jeta hwnmani. Abo ang bahai no 2015 ni simi jora rwui 2018 o, 18 jora omo khlaiwi, mane government philwi cholo paltai hwnwi ang nije bahai no, 2021, omo jora, tamane June jora ang tongwi phaijak ang sai mano. Nothing else, borokni aro hwnkhe no jumla bade, dalar bade, ang nije bo, mitha protishruti ma rwkha BJP government no, ar CPM ni kok to chwng sanani kok kwrwi. Congress ni to baseless. Chini Tripura ha o Congress to kasamaya no, kwrwi no. Hwnkhe chwng sadharonoto chwng, ongko khlai nai kha hwnkhe 60 ta ason ni bisingo at least 31 ta maya hwnkhe to government khamaya bwle no. Hwnkhe borok le koijon, candidates rok kha ba Congress o. Ar Congress bai CPM borok to agi o mai kheno central o Congress oro khe CPM khe chini borok no achuk basa khlai mani abo chini borok rok bo buchi kha bwle. Aboni bagwi chwng aswk loge rok glak, chini borok rok loge rok glak. Aboni bagwi chini Tipra Motha hwnkhe no obo pure and perfect tei asa khlaibo Ishwar tabuk chini bubagrano bono ashirbad khainai chini Tiprasa rokno, phiyoknani bagwi mungsa mungsa solution tobonai. Mane, asa badi wngwi ang o kokno no sanai je Tiprasa rokni, muktidata hisabe, Ishwar baithang bubagrano loge rwsinai. Abo ani diro biswas, kwplai wngsinai mane, kwbang kok seat naipha phainai wngya khe bano Tipra Mothano karwi kuno party phano bo factor wngwi tongsinai, bo karon wngwi tongsinai, Tipra Motha sara government form khaimaya wngsinai. Abo khe ani pura biswas. Okay, hwnkhe sanja kaham, tamo hwnkhe madam no, chini Kok TV no jora rwmani bagwi, tamo hwnkhe lukurok bo khwnai tongkha hwnkhe, nugwi tongkha hwnkhe, tamo uansukno belai kheno nangmani kok sai khwnarkha chini madam Ati Jamatia, tamo hwnkhe o sanjani jorao lukurokno message rikha, tai lukurok oro belai kheno kuthuk uansuk tai uansugwi naikha hwnkhe belai kheno bwkhao kok sanani kok.